Kecengsi kadukavi labangso YouTube channel long kelangara doana fans tami nilihin pen adap kimin kardom na pajriglo kardom lapen laso video long nang litomhan nang kethan ponji mate nang ki 1p labangke la Karbi Anglong special 6 schedule TET labangso Voreng Avarsai update aputaksi ethithini alam laso video long nang litomhan nang than pechini ponikpo jongsi nang litum laso YouTube channel tami subscribe krelang pute subscribe ikon lapen video nang litum share ponikon tangde non pathek pen la Karbi Anglong 6 schedule la special TET recruitment aputhakle lang pono nang lapen chetan tangde non pathek pen Karbi Anglong autonomous council la 6 schedule special TET recruitment labangso Voreng Avarsai aputhak isihini dagni li update bang nawan pido la so update aputhak nonali tumhan nang than pechini ponik po lapen kechengsi la number 1 along theklong che the announcement according to the information available Karbi Anglong autonomous council education executive member mate EM akhai Sir Richard Togbi stated that recruitment advertisements will be released in November for 198 posts under the 6th schedule special TET. The 6th schedule refers to autonomous district council in Northeast India, including Karbi Anglong, which manage various local governance functions. The special TET refers to teacher eligibility tests conducted especially for these 6 schedule areas. Si kedamtang hodlas education executive member mate akhai Sir Richard Togbi hin penstami pangdak poniglo mate pu poniglo sales 6 schedule la special TET along ki ondun an abang phu mate abang phia tumpan non pu thot kaduk ave pen 198 apos labang ke Paklang Dap po mate labang so chiklosi advertisement alu kapiklang ponji pu si pu ponno stame na anstame kapiklang bang piklang pon pila stame labang Paklang Dap po pusi dag birta mate media report hin pen kelong dun lo lapen important announcement na litum labang so 6 schedule TET qualify aputha na litum chini nangji dola 75 backlog of TET qualify candidate exists kaduk abe pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen 2843 an a candidate do lapen penaan atum labang ke appointment letters tamil long iglo lapen penaan atum bang ke non anta long lela lapen ali tum chini ponik po kidam tang hus taminili labang so 6 schedule TET aputhas tami than pechini ponik lo lapen dak penaan labang so lu long ke tok pondo lase labang so lu labang ke nili ala Karbi teach labang so WhatsApp group along nili send podik po lapen nali tum hala so alu bang ke lang ikon details nali tum chini ponik po nili labang so video long bang ke lan details nali tum panang than pechini ponik net po da ke du anason bang ke stame da isi hini alam bang snang than pechini pon picture po lapen background of 6 schedule special TET conducted on April 30 2023 under Samagra Shiksha Assam mate labang so 6 schedule special TET kapiklang mate halasod kipidun labang ke adet labang ke April 30 2023 out se paklang poniklo lapen puthot results tami 2023 aning kan June malam silabang so result paklang poniklo LP lapen UP level satumapan lapen TET certificate sitame lapen marksheet sitame qualify di bate ki undun an abang pitum han bangke pipon iglo lapen the recruitment falls under established official framework USSA Assam lapen pinana tumbangke labang so special TET Voreng Avarsai tami long dun iglo la TET ke pasben lapen non puthot kilong lietum stame do igo lang la se non puthot labang so chiklosi fresh advertisement la 198 apos labang ke Paklang ponik po las nalitum document samukha lai bangke nalitum cheredi get non lapen daki open issue mate risks labang lasona verification there is no public verification official notification confirming the 198 posts yet but official notification labang ke publish panpe release panpe lang
sitami ake hai la sar Richard talk bi hin pensi kaning je pon lo lapen official notification la bangta publish the post lapen timing risks la bang kela son November was mentioned but with no official advertisement the date and details remain uncreated de mate la sochi closely kapiklang ponji adet bangke pupon lo stami official advertisements tami publish pon pilang lapen komantua det pene ka apply ki chengji lies tami pi pon pil la lapen implementation risks la bangkela sana many qualified candidates remain unappointed despite passing the TET lapen penana tum bangkela qualified tang tum situlo lapen political pressure lai ba nali tum lang ponigon lapen why the announcement offer of lai ta nilil anang than pachini poni gedet pon nali tum apan lapen la unimportant la bangkave stami dak important alam thebang la pulo non labang so chiklo lake paklang ponik po 198 la post la bangke la TET qualify a candidate tum an bangke nalitum jogdun long ikpo la bangso Voreng Avarsai lo lapen official notification jong si paklang lo pulte nili nalitum apan la so YouTube channel la long nang wan pitu ikpo lapen nang than pachini ponik po penalitum group long jong si join jelang pulte prabjin penalitum nang join do nikon ladak nalitum details la bangke long pon iklapo dak YouTube long upload le pranalitum hodak ajada sonsta me chini pon ikpo la pen kedam tang hot ni lista me Karbi la official WhatsApp group la bangke nili la unactive do ige delos tami non pen bangke active do ikpo la pen nalitum informations tami ajat informations tami Voreng Avarsai puno la pen scheme information puno nalitum hodak matsi long ik type polas nalitum nang join don delang polte prabjin pen nalitum nang join don ikon nalitum ason son details la bangki long pon ikpo la pen video nalitum share pon ikta la pen kumama tum si TET qualify ma nalitum labang so video comment box along tok pe nalitum than pe chini ngon nasipin ya video labang kinili la ansing ton ponik po la si dumi thakmi kadu kavi Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do anapans tami nilihin pen kardom